Samsogo kapang itakok tay bu song Dipok Entertainment YouTube channel ni bising tui hai ini hot ni bising ono hot news ni ongkori phaika Dr. Manik Saha Tripurani CM hot di bro atom sab buba garabai malina ni bagui phaika norok nukhana buba garabai tamni bagui malina phaika usikango borok buba garano koyekta boktebo hame samani bagui sara Tripura hor sungui tongkha sara Tripurani Tiprasa buba garani warriors rok mapma sannai nini jamotia hoda Tiprasa hoda jetongna jottonu mapma sannai hini press meet ro khai saka abone log logino kitungui kirjago tini buba gara sopai mani logino hoddi boro atang kutang Dr. Manik Saha CM buba gara bai tamu kok tong saka kono media ni bising tui saklaiya tamu kai Sukla Soron buda gija kana Sukla Soron no bo thangi malai mani nugu tamu kai Sukla Soron song no bo obo thamuk di hai kai hor nangnai ka Tripura hor nangnani kirjago de obo hai kai thamunani bagui salaika na Delhi rogo Amit Shah ni Narendra Modi songbai dak gija kha abo ang sia hai panu media ni busango borok kunu phanu salia busango buba gara to saklainai tamu saga tamu saya na nakar sangka saimia sara Tripurani Tripura sara gosinai mia oboni bagui bo kirjangman deklaika saimalia hoddi bora atang kutang busai barta ekta o thangui buba gara thangui malai mani nok norok o mangkli ni bisingo nusrai srai no khana ka apna breaking news no hot news no tobo choya kari naitong di norok video no as subscribe te like khai di te comment kai sung di buba gara na tamni bagoi malinan thangka norok janjani motomot dimano bo kirjagre thang na nakar sana bagoi thang na Delhi be dagi jagi thang abo norok comment ni bising tui saklai norok ni motamot rimano gasuk ranung to Dipok Entertainment YouTube channel jotonan khulumbai ka ambai